дала, жұмағым сұлу қала, атамекен дара. Көлдері мөлдір айна, гүлдері әсем жайда, сенде жауһар қайда. Төлегіміз оқу. Құрметті достар, Сіздерді бірінші мамыр Қазақстан халықтар бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Поздравляем вас, С Днем Единства! народов Казахстана. Халқар Хабақты күні мүбәрәк болсын. Білерсіңізге Қазақстан çox millətli davlat. Sol üçün bu bayram bizdə yaxşı ötür. Bu günü gözəl ötküzünüz və bizim yerimizdə millətlər yaxşı yaşasın. Маленький ЧК Казахстан. Вітаю вам вітаю. Вітаю усіх з Днем Єдності народу. Бажаю для всех народов Казахстана успеха. Felicidades pueblos. Hürmetli vatandaşlar, Bizler barchangizni Xalqlar birlashgan kuni bilan tabriklaymiz. her vatanlarımız dostlukta yaşasın. Ya Hashimika. Bizler sizge tek bir günü rahmetli olsun diyoruz. Dear friends, we congratulate you on day of 1st May, the happy day of unity of Kazakhstan nation.